martang yang mahida. Dame ni di batana sumuru sen saluhu naroha. Imana mangaramoti hati-hati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita nauli di hita nagabi hatan di bata imana tersurat di Jeremia bidu 10 ayat 51 ayat 10 songono mahatani di bata. Songono do hatani Jahuba marciema bawa namar haposat tu jolma manang tu bulun ni botohonna gabe di pasuru rohana si Jahuba songon hala parbahudung di tano nama hiang do ibana dan tagamon idon na ro na dinggani calamaringan ibana di tano bakal di halongonan di tano na acim na so hindudan ni halak alai martua mabawa namar hapo satu Jahuba jala Jahuba hapurusan na dibahin tudus do ibana tuhau na sinuan di topi ni batang aik jala macarar urak na dilabung batang aik jala dang mabir ibana molro mahamopon jala totong rata bulung na jala dang holsoan ibana di tahun haraharun jala dang masot marparbui tung na akal situ tudo rohani jolma jala naganggu tungisi manatuk maduduisa aku Jahuba dosi dudu roha suji pia jala mangalit tugal jolma hobar tu dalana hobar tu parbuini papainanna ima sakna dihamuna dong asaha porsiaon di bagasan Yesus Kristus adong masahada pakar ima namar guar Stephen Covey sahalak namalo napistar ima natar guar hapistaronna manajemen stres jadi dia iba nama ima bahwa bukan beban berat yang membuat kita stres, tetapi lamanya kita memikul beban tersebut. Jadi aku parkon iba na do, ima hamaulo ni beban ni sarupa songon sakalas aik. Jadi di bini mana ada teori di tengah-tengah ni akka muridna diwa teori ima ibe nama taima meniup aik nasa kalasi saminit di sukuma akan atoropi molo saminit tidak ada masalah dungi musi dung sajum di sukuma dungi di dogma mulai terasa hacit jalan usongoni nuksa sajum didokong se 5 jum amulai lemporat nunganong mo se satong hari hunga lem sotar tabe baru nunganong sadari dang holan tertabe nunga diju ambulans lao mapuan lapatan na iba na tinakeng beratnya sebenarnya sarupa do beratnya nakeng ini sagalas aik sabotol do sagalas aik alai neng tidak imam dan persoalan beratnya alai persoalan liling neido meniup beban dan naburati alai ketika itu semakin lama kita memegangnya makin bebannya akan semakin berat dan bisa menghancurkan kita. Lem liling tatiup, lem borat, jala lempet, jala bui, gabi madebu, bahkan gabi marsait. Bui mesti membuat kita imam. Ono tu sada sait nama saya paltak. Dia makan ngasaha porsiang. Di sido nanay berengota di bagasan trupukon
Nadiju dibatasi Jeremia gabi panrangna uju bajar dupe ibana lahu mangulakon para baritaon manang patol hason hatani dibata. Di lahu patal hason hatan dibata. Taida do konsekuensi ni di panorirang Jeremia makatahoni. Alama sai posoro pe ibana di hati alai berengotta i manak gani di paingo si Jeremia do seni taringo tu i manak gani dua pangalaho sada pangalaho na mga saugugu doho pangalaho ima di bagasan mga sahon tuhatta alat namar pangalaho di bagasan gugu ite damay di ayat onum do di ayat di Mei didok si Jeremia do marciama celakalah marciama bawa lapatan na hal na marcia do molo holan didok na holan mangasaw dirina manang holan na marhaposan tu dirina di pada tudus di ibana ima songotano bakal na dihangolonan songotano na acim naso ni udulan ni halak ima halak nakengani di bagasan na mga sahod pikiran mga sahod jia bubani bui do gabi rosait halak na marhaposat tu diri nakengani songon namaniu ay kesakala sima marhaposat tu jadi lam liling tati ima kengani lam marcia mahita buni magabok kita nakengani tu sahid di ujungna didok ma di bagasat tulpu tahun akahala na mga so pikiran na mga sa guguna gabi mahaku asini rohama terlalu mo to hapor siyaw molo gabi dang der marhapo sa magabi dang makaposya di batabi di ujung-ujung nga ilo menak ngini gabi mahiyang manang inganan na sadong be inganan ni sipangan manang ay gabi bakal-bakal labatan na holan gabi gersang man jala ido halat na manudalakon di bata jia manaro halak na so marhapo satu di bata imanaking ubana gabi hamatian manang kegersangan alay menarik do ayat pitu satu ayat 10 dina menarik ayat pitu satu ayat 10 ima mertua do halak na mangasahon manang marhapo satu jahuba bahasa di dok disi mertua ala halak na marhapo satu jahuba ima di perhatulus di songot tuhau na sinua di topi ni batang ayat nin nanak kaningani di ayat walu tudusun do ibana tuhau na sino di topi ni batang ayat jala macar urak na dilabungi batang ayat masay uli ima halak na mga saud di bata masay bagak halak na mabir tu di bata nak kangi iperhatulus ima songon hau na tu di batang ayat di topi ni batang lapatan na bulunge rata terus dak har bahkan idok nak yang merperbui jala didok di boto di batadui audo jahuba si dodo roha si uji pia na mga leon tugan jol ma hobartu dalanna hobartu perbui ni pabenanna songonan isi Paulus deh yei tasuan ido calo otta apa yang kita tabur itu yang harus kita tuai jala di bagasang mulut tapi songon ido di balason debatado sa sitong na iko sadar do hita di sidak ya magopot akan na tauli akan na dinggani nang songoni akaw laong para sirohan tung na sorong do magopoing ada juk do hita mabiyar juk do hita gali apalagi mamororo si taonon apalagi ororo di tonga-tonga niya kahapeton naipe na suku-suku di satu tikyon molo taida hamolo tanapiga taonon ala ni pangotak ni pandemi alay iko berengotta do di sinampe pangotak ni pandemi idota ima huasu do hagun di bata halak namar haposa tu di bata do na somar haposan iya halak namar haposa tu di bata ima dijaga hodo hasihatan dijaga hodo mulai dijaga hodo nang ima nak kengani taringot tulo monirohan di bata di sini berengotta parasingan ni halak namar haposan tu di bata do na somar haposan parasingan ni halak na porsi na sona porsi parasingon ni takas do tidak kengani baik dipakatin baik nang di pangalaho nang di pabena terlumo bima ima di karajau ni di bata tari deduing jala di sini berengotta perbedaan ni halak songon na indok ni si Jeremion
Laos gabi gora-gora mau tu hita. Asa olam marhapo satu di batame hita. Unang be tapang asa ho portibion. Atong dia jari tu pukodo hita unang adong na pesimis. Udang adong na mabiar. Alai kon halak na optimisme hita di sudi ulau na pinasan di bata mengandalkan Tuhan. Halak na optimisme hita dalam hal berbuat. Alai hidup dia pitui. Tapa saat madita hidup mengandalkan Tuhan. Unang ragu-ragu. So na hidup nani Tuhan Yesus di Matius 5:51-24. Jangan pernah khawatir. Unak kamu horsoan mana ngahapi. Jangan pernah kita khawatir tentang apapun itu. Alania ala di bataro na tapang asaw. Atong manang sitaw no manang akabuban na borat pe. Atong di bagas tema ni minggu tay terpasu-pasu do akka na marhapo.